I want to assure you ni ba, gang buc ca ma in ineno dano ruko iye yelo ni, sometimes it's better than gang buc ma kimaki eno ni woro ki tyeni i street. So kanica ka ma in ibedo iye ni obedo gang buc? Tye buc. So the reason as to why I left the church, me acel, the overseer of the church is my sister. Blood sister. I have to just mention it that uh, we are along the same bloodline. Okay. Okay? Of which uh, an wod peda. Eh? Ka amwodo ni oryang ye peda ye langwe ye Mm. angwere woko. Wero winyo tup. Eyo. En bene ki kuca nongo tye ka gamone kumeno i kit pa kaka Acholi. Eh. Ci nene Eh. en bene mwoco the same thing I do. Mm. Okay? Mm. Though en gire uh, dak a ki pa dee. Mm. Right? Mhm. En tye lapabit pa dee, Mm. but an tye lapabit ma ma anwoya. But the actual sense pa bit tye adi Mm. never changes. Mm. And up to now, as I still pe- speak, Mm. I know she's my sister. Uh, ento, you know, sometimes you need to pay for your crime. Okay? Okay. There will be no room for evil. Okay? The truth tye ka maleng ni ngat ma cwinye col, col cwinye aye evil ya. Dano pe ngeyo. People doesn't know what it mean by evil. Col cwiny en aye evil. Gin ma in itamo marac i kom lawoti, gin ma in itamo marac-ci bene dok itimo bene cobbe ko, that is already evil. Okay. Okay? So ma nyuti uh, en overseer me kanica lamero. Yeah. Uh, ka dong kite in itye expanding kwede eni ma nyuti bene timme onongo pe ber cwinye col. This is, I'm just following your word. Yeah. Yeah, pien in in iloko lokki mukene in parables, ci amito dano in weng waniango kacel. Yeah. Yes. So en cwinye col jami ma en timo nongo pe tye kakare. Yeah. That's what you're saying. Mm. Okay. Ma nyuto eno ni tyen lok ma bene omiyo in ia ki Yeah, kanica. yeah, yeah. Okay. Now, ka dong ni an apeny, pien pe man me balo gwoko nyo nying kanica, pien pe watye ka lwongo nying kanica mo keken, Yeah. ento ngat ma ngeyo ki leb mono moni giwaco ni if you know, you know. Mm. Ka ingeyo nongo ingeyo. Mm. Kanica ene an awinyo lok madwong iye. Mhm. Kine kenyo tye dano mukene ma an angeyo kare moni ah, myero bene ni nongo ayak lok mukene. Pien jami ma en obedo ka wot iye jami madwong mapat pat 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 pat. Kine kenyo kicwalo jami mogo ma pe rwatte i caa ma nongo dong en tye i kit me nino. Jami madwong obedo ka timme. Mono eno-ni obedo. Ento in ma dong kubiti in ijalle ma bene iwacci ibiloko lok ada ni, in megi experience ma dong tin dong weko in dong iwacci ni oromo dong oromo-ni, ngo mutimme? Okay, my first experience it was this. It was very simple, but eh, dano ma, ma tye sensitive kiwaco ni ka kinywali in acoli, okay? Eh? Ngeyo ni watye ki jo ma pe gitye acoli, ento kinywaligi i acoli, wone bene wa ki minne tye acoli, but nongo pe tye acoli. Can you believe that? Nyweno pud dong damme niang oko dok igony. Tye kuman, watye ki jo mukene kinywalogi i acoli ki acoli, eh? Bene tye acoli, okay? Ento nongo pe niang niang pa Acholi, I have to say like that. Okay. Then at least you'll understand. Eni dong kelo wiya maber. Because Acholi kikome pe nywaro kiryo. Dok Acholi kiryo, Acholi kikome neno nenone kidi, Kicel. pe kiryo. The moment in Acholi dong icako neno kiryo, you are gone. You are gone. Don't even classify yourself among Acholi. So in Acholi kikome ineno neno kicel keken itugi ao ki An aneno kidek. kidek. Ento kidek onongo atye ka mito ni obedi Won, Wod, ki Cwiny Maleng. Ci dong an alwokke akati. Pien kit ma kiwaco kwede ni jami weng ma in itimo ka in ingeyo Lubanga, myero obed i nying Won, i nying Wod, ki i nying Cwiny Maleng. Kumeno ko, then you are peaceful. Ento Acholi kikome neno neno kicel. Ci dong does that make you gine Acholi kikome Okay, the truth, no, makes me Acholi kikome because ngone ni i caa ni I'm trying to analyze something. Wek. Omera ki woko kuca pe onen kiryo kidek the way I was seeing. Okay. Because there was some Okay. spiritual move. Okay? That can detain you. Okay. I want to assure you ni ba, Mm. gang buc ca ma in ineno dano ruko iye yelo ni, sometimes it's better than gang buc ma kimako en iworo ki tyeni straight. So, We have- Kenice ka ma in ibedo iye ni obedo gang buc. Ti buc. Wow. It's a captivity and I still have people who are, who are ma pud kimako ki kunu. They don't have any way to even move. They are just there stuck to shout every day, Monday to Monday. Gin atima pe. Gin atima peke. Bongo tye ka yec ki i komi. They promise you ni we shall pray you will get job, you don't get anything. You can even get that job by chance that God has given you to make sure you feed your family, but they are the one to spoil it. That you get back to your normal position. Where you are is the position you, they want you to be. And secondly, I think now churches gang wa kind of investment. Okay. They're investing on human being. Okay. Okay? If you're stupid, I'll invest in you. Okay. Okay? Mm. Not only being stupid, the spirit I have got maybe from somewhere. Ingeyo an ak wiya no neno kilong, but I want more of your explanation. An wiya no neno kilong, an dok onongo aneno calo iwacci dano aye tye ka investing i kanica. No. Ento ka amito winyo megi-ni kong kite bitito kwede. The investment I'm talking about is like this. You see, ka in icito ka lega, in icito ka lega with what you have. Whether in lacan onyo in lalonyo. Okay? So you see, the biggest challenge with people out here, ngat moni ocito i church tin, nebene tuc tuc mo maleng leng mo ma pe lare, nebe eni pe oneno gin moni ma ngat ocani. Ento nebe eni was seeing gunya ma tye i jaba pa ngat ocani. Nebe eni onongo tye ka neno alip 20 ma tye i jaba pa ngat ocani. I want to assure you ni wa lucan ki kome ma Yecu obino pigi ni kombeddi ca ni lunebi mukene oryemogi o ki church. Now if you ask yourself, ada eni tye ka tye ka tye ka serving the real Jesus we want? Wow. Those are the kind of question I was, I was questioning myself. Wow. Wow. Now, ma nyuti wang moni eno ma neno neno ma tito lokki. Iwa idonyo lolo jeba. Ah, wang eni dong donyo lolo jeba. Pien ever since I have ever been in the church, Yes. nebi mukati i kom an Mm. was all negative. Why? Because my pocket was also negative. Because the kind of work I do cannot make my pocket positive. But it can maintain my life and it can make me move among others. Ka miyi kong labol mo, dano ma i koma nino mo cito i kanica eno-ni, tye ki i kanica kunu, kiwacci ni omero moni tye, omero eni Tye ki lawote mo mapat dong ka obedo i joni dong lok me tyet dong joni pe lare iye dong kitye ka waco an ba description ne jamine mukene weng an kare eno ni onongo bene pud peya ayabo lakwec TV. Pien i yo nge kare ma an dong ayabo lakwed TV, ada macalo lakwed awoto acito ka mo keken including ot pa ajwaki ma an ao ma wun wutye wuneno vidio ne mukene kany madwong ata ma an awoto acito wa bot ajwaka aloko bene wagwenyo lok wan ki ajwaka. Ento kare eno ma kiloko lok eni Kun atye type dano ma onongo pud aneno calo ajwaka twon catan mo, aneno calo lok mo keken ma kubbe ki lok kom tekwaro catan ma pe dong tuko tuko. Kun atye dano ma an aneno calo gino mo keken ma nongo dong kiloko ma nongo tekwaro kore en yat acoli kore nga gini eni mo jami me catan. Ento kare eni kiloko lok eni i koma. So ngat eni tekki dong a ki i kanica kunnu, pe omeddi dok i kanica kunnu pien onongo onguna. Ngat eni pe owacca, owacca pud i mwaka li eni ni after like 4 years ka otitta wai gini eni en gin ma kiwaco ki kom in i kanica. Latin amar. Otugi tongo nyero mo an dong atugi gamo ki nyero. Latin amar myero awacci lok acel i kare. I kare ma an atye i church kunu, I remember ni kimiyo ira dog tic me yenyo ngati mo wek omak video me nyom. I think I contacted you. Yes. Okay? Yeah. But I am not the one who told you that thing. Yeah. We went together. We even came back together. Nyom otum bene maber. Kakare. Otum nyom maber ki deyo pa kaka kikome. Kakare. Ento ngo mutimme, I think we know, I cannot narrate the story here I also about that. know. Eh. Now, gin ma tye, en aye oweko an naka nene atye ka wacone ni dano ye kibwologi i broad daylight. Gin ma gweko tye ka mito niang ngo mutimme. I kare ma watye ka ngwec wane kwede ma wa i nyom, yo i kona ranch. Yes. Pe waneno dano mo keken i gudi, ento dong wapo ki dano mo ma wan waringo waito ki i wiye. Ngat eni tye ki pikipiki, tye ki lela, wan watye ki pikipiki. Ngat eni pe owanne, pikipiki ma megwa pe oballe ka mo keken. Lelane bene pe oballe ka mo keken, ento waringo wakato ki i wi ngat-ti wa ka ka mo ma Any story for another day. That was the power of the Lord. Cause owic eno-ni onongo tye ki nying ngati mo i kom wan aryo eni-ni. Ento I believe ni you will understand who exactly that owic was following. Mono Let's gin. stop there. Secondly, it is like this, karama. Uh, tye kuman, Ben Acholi, Acholi dong kombeddi cani, I don't know what I should say about Acholi. Acholi olo, mm, Acholi are exhausted. Eh? Mm. Acholi ma kombeddi ca wang tye kwede ni ba, Acholi ma dong lworo ketogi. And I want to say this, all these churches ma in ineno gitye pa moro poli, just manok of some of them they are doing the right thing for the right people. And believe me kakana, nen church ma pe pong i peny wii pingo church eni pe pong. Then nen church ma pongo kwici kwici and ask yourself pingo church cani pong. Don't be so negative by saying ni ka ma dano dwong iye Lubanga tye iye. No. Ento ento moni keweko awacci. Sometimes Yeah, that's not the sometimes case. yes. Ento tye moni ba, ka ma dano pe pong iye aromo biko tyen lokke. Atye ki kanica mo ma an atye ka ma pol kare an acito nongo atimo mere fitness ma mega iye. Ka ayeko ni awot awota nyo gwaka whichever means, ka ao kenyo I get so disappointed every time I pass there. Ma dong an atye ka lego Lubanga ni kong ngeca ka dong atye ka kato kenyo dong kong owek dong pe anen dong twake. Kanica enoni nyinge kong keken. In ingeyo gin ma okwaro teng timo i kom lutino gweno nyo atudu nyo ki nga gili en gin pit ma nongo kitye ka pito wek okony gang. Angeyo. Ce ka ce ni tap. Ce ni tap wek. Ci we wi got malo. In dong idong ki cwer cwiny kany ko. Kikome. Ce tino gwene weng we. Weng. Nying kanica eni nying okwaro teng. Nen. Kaka. Wun dong wunen ba. Ok, ah, gin madit man cwer cwinya bot kaka acel. Myero awacciwu, cwinya ocwer for the entire 4 years ma abedo i church. Cwinya ocwer me ada, cwinya owang dok owang. Cwinya owang because I lost the one that God gave me. I lost the one that God gave me me leyo wi Catan i ot pa Catan kikome. I lost it. Why? I cannot blame my wife. I cannot blame my family. I blame myself as a man. Okay. Okay. Tyen lokke tye kuman. Yes. Dakona ogamo iye ma atye ka lega i cac, obedo latin awobi. Tyen lok ango oweko wan ki lamera amwoco ryang ma pe abilwongo nyinge pe wawinyo. Ka pe Lubanga aye obino okubowa akuba, en Lubanga ma pud wan watye ka yenyone ma pud wa naka yang wa medde pud ki yenyone-ni okubo kinwa akuba ci nen calo i atabo acel wan ni lamera pe wabicamo ba. Adek ngat atuko ki nyodona. An pe aromo mokone ni en aye otimo but ticce.